100 сов кӀант дӀавигина хьийзий хӀара юрт. 20 сов кӀант дӀавигина хьийзий. Белхош наной бу, белхош йижарий бу, белхош доьзалш бу. Дела воцург орцахвала стаг воцуш, тахана тхайна тӀехьара бала а бисина, тхайна тӀехьара гӀайгӀа а йисина, доьлхуш кхин Дела воцург тхоьга хьажа стаг воцуш. БӀаьрса хьийзаш ду тхо. Вай кегийраш хӀаллакьхуьлуш бу шуна, вай хӀаллакдеш ду шуна. Вай хӀинца чу хьаьжча а ца дуьту шуна, чу хьаьжча чуьра дӀавуьгуш ву, некъара дӀавуьгуш ву, ара дӀавуьгуш ву, ойластера дӀавуьгуш ву. Вай маца довла дохку те ара, вай маца довла дохку те, маца гӀовтта дохку те вай хьал суна-м ца хаьа. Тахана со хьаькам ву, ас хӀокху юьрта, хӀокху махка дола дийр ду аьлла дӀахӀоьттина Кадыров, хьо мичахь ву те, хьо хӀун деш ву те? Хьо стенна дола деш ву, Путин тӀе а оьхуш, Путин мара а лелаш, хьо эццехь Ӏах. Тхуна ахь деш цхьа а гӀо дац хьуна, хьо тахана предатель хилла, хӀара мохк боьхкина. ХӀо махкана, массо а махка мел хӀаллакьхуьлуш волу кӀант, мел вуьйш волу кӀентан цӀий хьуна тӀехь ду хьуна. Ахь жоп дала дезаш ду хьуна. Тахана Масхадов президент вара хӀо махка вац бохуш, хьан? Цуьнан карахь хӀума дац, сан карахь ду бохуш Ӏаш ву. Хьо тӀаккха хӀун деш ву тхо хӀаллакдойтуш, тхан доьзалш хӀаллакбойтуш? Тахана зудчунна тӀе кхийда доьлчара мича даьлла ца хаьа хьуна, хьо куй тиллина хӀунда лелаш ву? Цкъа куй дӀатуьлла, цкъа куй дӀабоккху, хьо цкъа керста хуьлу, цкъа бусулба хуьлу. Хьо ши юьхь лелош стаг ма ву хьо. Цкъа гӀазот ду бехехь, хӀинца дац бахьа, хӀокхул деза гӀазот мичахь хила деза? ХӀокхул доккха гӀазот мичахь хир ду? Тахана хӀокхул деза гӀазот мичахь хир ду? Тахана 15-ра ваьлчхьана керста чу веча арадовла баха вайга зудчуьнга, воккхачуьнга, бере а, кери а. Тахана ара тхуна чу хьаьжча ца вуьтуш, тахана царна дуьхьал хӀоьттина болу тхан кӀентий гӀазотехь ца хилла, маца хир бара? ХӀокхул доккха гӀазот мичахь хир дара хьуна, эхь ца хета хьайн мохк боьхкина керстанехьа а ваьлла? Тхо юхадовр долуш дац хьуна, тхо къарлур долуш дац хьуна. Тхайн хӀаллакьхилла вежарий бу йоккхунах бусулба чоь йоьшуш, нохчийн чоь йоьшуш, иман, ислам ден дошуш бохуш, тхан аьтта вежарий оха иштта буьттур бац. Церан метта тхо дӀахӀиттур долуш ду хьуна, хӀинца а ду хьуна. Тхайх чекхъяьлларг бу оха кхетийтур яц хьуна цхьанне а. Хьуна меттиг, эцу керстан меттиг оха хуьлуьйтур дац хьуна. Тахана зудчунна тӀе кхийдаш, берашна тӀе кхийдаш, бакъдолу цхьа йист ца йолу те бохуш Ӏийна тхо. Амма шу хьалагӀоттуна, аша тхайн гӀо дийр ду бохург уже тхоьгара дӀадаьлла хьуна. Шу тхуна накъостий хуьлуш бац. Тхан баккхийчех эхь хеташ, уьш хьалха бойр бац те бохуш Ӏийнера. Вай баккхий нах кхерабелла шуна. Вай кегий нах цара оццуш хӀаллакбеш бу шуна. Вай тахана вашна тӀе а лаьцна, сан наной, йижарий, дерриг вай хьалагӀоттуна, вай вешан доьзалш ца ларбахь. Дала вайн ницкъ лур бу шуна. Дала вайн орцо лур ду шуна. Оцу чуьра керста ара а вер ву шуна. Вай марша паргӀат дойр ду шуна. ИншаАллахӀ, Дала мукъалахь. Дала элчий, устазий мукъалахь. ХӀокху муьнепкъана керста наметниг хӀокхунах хир дац шуна. Лаьрш Нохчийчоь хир ю шуьша хӀокхунах. Дала мукъалахь. АллахӀу акбар! Ваххабист мила ву хаьий шуна? Ваххабист шун Ельцин ву шуна, шун Путин ву шуна, Кадыров ву шуна. Кхин тхуна чохь ваххабизм яц шуна бехи оцу цигахь. Ваххабизм ю бохуш тахана Кадыровс схьа а балийна, и гӀазкхий Москвах вахана чохь Ӏатуьйцуш дерш. Вай керстан дуьхьал бойла, гӀазотан ара бойла, вай кӀентий бу шуна. ХӀокху чохь цхьа а ваххабист вац, ваххабист Кадыров ву. Кадыровна Дала хьуькхума кхел йойла.